Omokonyi bw'omoise Rigathi Gachagua nigo abamochirie abarai abakoro ase ogotwara emeroberio y'okounereria abamenyi b'ekaunti ya Mombasa epoti ase ensemo eyio ase atebire buna eserekari ya Doctor William Samoei Ruto nenche koenekia oborendi boisaine ase epoti eyio erio gokonya abanainchi bonsi korwa ase ekaunti eyio ya Mombasa. Nigo ayakwana ime y'ekaunti ya Mombasa chingaki chiogochakia omoroberio bw'amaorokererio y'oboremi. The Ruto administration has thwarted the attempts to steal the port of Mombasa by the lords of impunity, state capture and conflict of interest. Hii bandari yenu karibu iende pale. Siku za mwisho mwisho ya serikali iliondoka, walikuwa wamefanya ukarabati wa kuibia nyinyi bandari ya Pwani. And I would like to thank the board of directors of the Kenya Port Authority for their patriotism because they refused to allow the stealing of the port of Mombasa. President William Ruto has already directed the new CS for Transport and Roads, Kipchumba Murkomen, to do an audit of the port facilities and establish what else has been stolen by the lords of impunity, state capture and conflict of interest with a view of restoring the port to the people of Kenya. Na tukitaka kuambia hawa watafute biashara ingine ya kufanya. Hii bandari is not available to be given to private individuals. It's a natural resource for this country na ni ya Wakenya wote, na kwa hivyo serikali ya William Ruto italinda bandari na bandari ni ya Wakenya na watu ya hapa pwani.